This video only just for fun, not for hating and support, guys. Hwnkhe bai song, haino lamsa nongnani YouTube channel khe chwng tini phaidi, Sikla Bura Part 3 ni message sinalini khe chwng tini aswk kok salaya, jodi video no nai chajak kha khe like, comment, share khaini tapuk di, specially subscribe, norok video no choya sana jongdi, hwnkhe chwng ta message sinalini cheng lai siwana, ten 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 start. Hwnkhe tabuk sino nai sin Dalila, sin Bailaisa no flirt khai tongo, I mean bailwi tongo ta, bailwi ang pore bo kamyab wngkha, hwnkhe sin Bailaisa no sin Dalila chowmin charwnani twlang thangkha, hwnkhe chowmin charwnani twlang phano pore tei sino phunu phuru hwnkhe sin da Bishal bai sin da Potok Noatia no borok ni kok salaimung salaimung no 1.5 minute hai salaikha. 1.5 minute hai salai paimani pore sin Bailaisa songni angle tei camera phunu phuru hwnkhe borok thasina gana gana kho 1.5 minute hai sin da Bishal songno phunukha. Amo pore se por himi thanglai kha, amo se swkang no tophan cha gana gana kho. Wa bai hwnkhe norok saimang na misre misre comment khai sari. Hwnkhe tabuk sino naidi, sin Dalila ni logi sin Bailaisa hamjwk gana hwnwi thang phuru boni yak kunha kwrwi norok nukmankha na. Jephuru sin da Bishal ringwi nai sin Bailaisa haio, aphuru hwnkhe ri change wngjak. Puila phai phuru norok nukmankha na boni yak kunha ri rok kwrwi. Tabuk hwnkha khe change wngjak, saimangkha norok mistake, mistake boltai. Hwnkhe chwng tabuk mistake se naina swkang o video clip no kisa sa naina laginai. Dako. Mairok salni mwkhang rok suji. Boyarok se call khaima rwknai. Or, or, or. Biko basi biko. Nok anti mam sung tongo. Puila o khe thani mwkhang rok suji mairok chalanini. Ampor boyarok no call khai pai boyarok sung soi phuru khe. Basi biyang dara hinwi swng phuru hwnkhe. Ang nok anti mui song tongyo hinwi sero. Puila o khe mwkhang suji mai chalanini. Tabuk hwnkhe mui songwi tongyo. Wow! भाई साहब, कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? मतलब, कुछ भी। Hwnkhe tabuk sino naidi, sin da Bishal sin Dalila no sokolai twlang phuru botol nor kaham khe nukha na aingo dewal bai nangjak kha na. Tei single tei phunu phuru hwnkhe jephuru sin da Bishal nogo habai phuru hwnkhe naidi. Dewal bai nangjak tongma se tabuk dewal bai nangjak wng thangkha. Wah, wah bai. Hwnkhe tabuk sino naidi, sin Dalila hor wngwi thwi tong tiko. Dalila, wa tamo phorki kuna o pila lang tongmani. Abo hor da. O, ang bo salni power da hinwi se. Dako hor khe hor. Hwnkhe tabuk sino naidi, sin da Bishal sin Dalila ni bihikno segwi ni walai tonglaimani. Hwnkhe tabuk sino naidi. Wow, sentiri sin Dalila. Hwnkhe saimangkha norok, sin Dalila mwnwi ma jaga no. Manwi seng seng ano bulai tongo hai ta. Hwnkhe norok saimangkha na, mister, mister. Comment in the box. मजा आया। Hwnkhe ang nono kaisa kok sana muchungo, part 1 ni haino part 3 o ma mwnwikha, part 2 o bo mwnwi mwnwi ma mwnwikha, tobo ani best wngkha khe part 1 ni part 3 wngjakha, hwnkhe ta ang hwnkhe to part 4 ni bagwi naisingjak. Norok jodi no video no naiya kho hwnkha khe ang link description o rino, norok description thangwi nai mano, hwnkhe tini bagwi aswkno. Norok video no chajak kha hwnkhe like, comment, share khai, tabuk especially subscribe, subscribe, sinai nai bell icon click khai, all o share khai di, ting ting.